Williams ar bas mas. A mae'r cais cyntaf wedi dod i Josh Adams o fewn 6 munud. A be elfer i George North. A George North yn syth dan y pist. Ifan, jyst sylwad ar y hanner cyntaf wrth ti. Fi credu chwarae yn dda, ond mae'r Fiji'n dod nôl yn really gloi, so fi gobeithio yna ail hanner, bydd ni jyst yn cwplo fe off. A fi'n nerfus iawn, a mae calon fi'n rhedeg yn really gloi, ond fi gobeithio ni'n cadw ati yna, a gobeithio ni'n ennill y gêm. Fi draw ochr arall y bar, jyst gwestiwn gloi, sylwad ar hanner cyntaf? Ni wedi wafod eitha da, ond maen nhw'n tîm cyffroes, mae'n rhaid ni compito yn erbyn nhw'n pob aspect o'r gêm. So, gobeithio ail hanner, cadw ni fynd a gen i llwyddiant fach. Fel ti'n gweld yr ail hanner yn mynd? Bydd Cymru yn dod nôl. Pob ail hanner, pob gêm. Maen nhw'n dod nôl, pob gêm. Morgan ar gic o bawb, at Lewis Rhys-Amit. A mae wedi cwmpo i ddwylo fe, a mae digon cyflym i gwblhau'r symudiad. Maen nhw'n lledu iddi. A mae'r bas di cael ei tharo mlaen. Lle cynta, jyst sôn amdano'ch teimladau ar ôl y gêm. Bendigedig, mor hapus, mor proud o Jack. Wel, mae pawb yn dathlu ar ôl gêm ffantastig. Teimladau wrth ti? Fi'n credu o'n i'n really lwcus towards y diwedd. Edrych mlaen i wythnos nesaf nawr. Game fantastic, ond really intense, a ni gyd yn proud o Jack. Oedd e'n great, yeah, really great yn y game na. Proud o fe, definitely. Absolutely brilliant. Oedd e'n close, oedd e'n brilliant. Da iawn o boys! Beth chi'n mynd i canu ni heno? Falle Calon Lan, falle Max Boyce, Tims yn Arias. Cymru just digon i grafu gytre o 32 i 26. Dianc yw'r gair! In all fairness i'r boys, ni digon deep yn y deg yn y gêm na, a twr am ddiffyn, twr dangos faint o'r fan o gael ni'n bol yn gweithio yn gilydd, a mae'r buddugoliaeth yn meddwl llawer iddyn ni. Chwaraewr gorau pencampwriaeth i Cymru? Wel, fi'n gweithio yn yr un ysgol, a Mr Jack Morgan, so'n ysgol fi'n gweithio ar hyn o bryd, so mae'n rhaid fi gweud fe. A na chi gic gan Jack Morgan, mae'n wych, mae'n beistrolgar. Fi'n credu fel unsung hero Cymru yw Nick Tompkins. Tompkins yn ei chwrstoddi, dros allan i'r llais, ac yn cyrraedd! Nick Tompkins! Jack Morgan, no doubt fe wedi bod outstanding. Fi'n credu so Cymru wedi mynd ennill ffos diwetha, bod 2 gêm arall fe, o siawt fe fod player of the tournament, fi'n credu, fe mor dda yna. Mor syml â hynny, a Jack Morgan sydd wedi gael e. So, Morgan, os yna negeseuon dymuniadau gorau, wrth gwrs, i Lloegr yn y byn Daffrig? Dim yn gwybod, dim i hwn. Hey, we won our quarter-final, don't you worry. Dan Bigger, wrth gwrs, yn ymddeol, pwy ych chi'n credu bydd the next in line i'r throne? Mae'n rhaid gweud ar ôl y gêm, ond Sam Costello, gyda ro amser i fe, ac bydd e'n dod i'r brig yn credu. Mae'n anodd, fi gath Sam Costello bach o amser caled ar diwedd y gêm yna, ond mae fe'n ifanc, so deithiau fi'n credu. Chi'n abod Mike Phillips, wrth gwrs. Pan chi'n cymaru y ddoi, Zamit a Mike Phillips, bod yn dod i hyder, pwy sydd falle gyda'r fwy o hyder? Wedyn ni, Mike Phillips, mas ar o'r asgell. Chi'n cael y bel, a chi'n mynd amser chi wario yn y canol, mae rhaid chi fod yn galed o'n nysau. Mae pretty boys ar yr asgell, chi'n gweud efo? Ie. Mi gofni. Is i ysgol gyda Mike. Ydw wedi newid lot? So fe mo Shea a wedd e. Yn ysgol oedd e wedd o Shea, ond nawr mae'n Jack the Lad. Pa un well ych chi? Pundit Mike Phillips neu chwaraewr? Chwaraewr. A pam? Achos mae pawb yn dweud bod fi'n eitha tebyg i fe pan mwyn i awr y chwarae naw, fel brechau lan yn yr awyr a gweiddi a pethau. Chwaraewr. Pa un well ych chi? Pundit. Fe? Pam? Mae'n good. Mae e mor natural. Fi'n licio fe. Sgil newydd yn ebyn De Africa. De Africa heb di colli gêm terfynol. Pa mor bwysig bod hwnna o ran meddylfryd a hwb seicolegol? Ie, fi'n credu De Africa yn mewn i'r gêm eitha hyderus, ond
Gan Zeeland Newydd, lot o pobl wedi, write them off basically, ond you can't write New Zealand off, ti'n mo? Yr unig seigleigol bydd y Razi fi'n credu yn chwarae gemau yn ystod wythnos awr. Pwy fydd yn ennill? Fi'n credu Zeeland Newydd. Dwi'n meddwl bod Africa mynd i ennill. Ddoi tîm gallu ennill, ond mae fe just yn flip of a coin yn credu. Lot o siarad beth i New Zealand at the moment, and angofio beth mae De Africa gallu gwneud jyst achos y gêm maen nhw jyst i cael. Ond fi'n meddwl bydd South Africa yn dobennau yn diwedd. Just lot mwy o pŵer. Tîm y gysadleuaeth o ran y blaenwyr. Pwy fysach chi'n pigo? Ellis Gens fel 1, Bombrambi fel 2, Malherbe fel 3, Sam Whitelock a Eben Etzworth as second rows. Jack Morgan. Jack Morgan lan na. Jack Morgan wedi bod yn arbennig. Dwi'n mynd bach gormod bias i Cymru yn doi. Adi Surveyor, sa'n gwybod pam i'n gweud hwn, Ben Earl. O ran maswr y cysadleuaeth. Mae wanga, jyst ffordd mae'n ware, mae'n debyg i fi ware, ond mae'n licio ware gyda pel, licio mynd y fe straight i'r lein. Wedys ti bod ti'n ware yn eitha tebyg i Mwrlwm wanga. Fi'n rhaid ni cael clip o hwnna, yn yr yma i dangos pan ydych chi'n siarad. Gair fi o lan i chi. Rhif 9, DuPont yn oed. Bundiaki, Rico Ioani wedyn yn 13. Back 3, Will Jordan, Low, Ramos. Fforddwr gorau'r cysadleuaeth. Fforddwr Fiji. Sa'n mynd rai o Louis, efe? Ie, gywir e. Dwi wedi gwneud bach o quiz questions, a fi wedi galw Trivia Brew Suit. Trivia Brew Suit. Clever? Hapus hwnna? Yn lle pursuit. Fel, licio hwnna. Pwy sydd wedi sgori mwy o geisiau yn y cysadleuaeth? Ife Cymru neu yr Ariannin? Yr Ariannin. Cymru. Dwi'n mynd i dweud Cymru. Cymru. Pwy sydd wedi sgori mwy o bwyntiau yn y cysadleuaeth? Ife Emiliano Boffelli neu Louis Rhys-Samit? Louis Rhys-Samit. Dwi'n mynd i gweud Louis Rhys-Samit, ac dwi'n mynd i gweud yr enw arall. Sorry, dwi'n yn y ffair brigade am y siawt gyda fi sy'n mynd i fynd. Sorry. Na, mae'n iawn. Fair play. Pa fath o person i ti pan chi'n gwylio'r gemau? Ti'n nerfus neu chi'n just... Gweiddi lot. Ddim yn gweiddi lot? A dwi yn gweiddi. O, do. Fi eitha nerfus, ond digon o beins a mae'r nerfs yn mynd. Paswch y bel, taclwch, coesau. Sawl chwaraewr o'r garfan yr Ariannin sydd yn ware ei rygbi yng Nghymru? Ife 2 neu 1? 2. Anghywir unwaith eto. 1. Iawn. A wyt ti'n gallu enwi'r chwaraewr neu? 1. A pwy yw hwnna? Ysgran half sy'n ware gyda Dragons. Bertrand nhw. Fede? Person yn y cadar, Mr Maestig Celtic, ond i'n mynd i gweud Quins wedi, sorry. Pwy ti'n cefnogi? Ariannin neu Zeeland Newydd? Ariannin. O, na, Zeeland Newydd. Shannon Frizzell, Whitelock ar Baslwwn, a mas y tîr y bored, mae Will Jordan, a mae'r hawl hynny. A dyna gryfder Zeeland Newydd, ac yn dal i fynd o mewn 2-3 metr. A mae hwn yn mynd i fod yn gais hawdd arall i y cysedion, a Shannon Frizzell sy'n ei gyroni fe. Bede, so hanner cynta meddyliau fel mae cysedion yn gwneud? Fel o'n i'n dyrogan, oedd mae gythiad dros y cae i gyd dy Zeeland Newydd a mae Rhiannon wedi trio gorau, ond dim ond un ffordd maen nhw'n mynd teg at yn ôl. Yn y gêm enfawr yma, pwy ych chi'n cefnogi da? Zeeland Newydd. Herwydd cefais i Zeeland Newydd yn ei fel tro dosbarth. Os ydyn rhywun wedi gweud bod chi'n edrych yn tipyn fel Rico Ioani gyda'ch gwallt? Ie, mae rhai bobl wedi dweud hynna pam rwy'n cael mylet. Mewn i pildroed tŵr, mae rwy wedi cael fod yn Rico Ioani mewn y t-shirt hwn, a wedyn rwy wedi sbrio y gwallt fi am fi, a wedyn mae wedi replyo, mae wedi dweud fwy'n hoffi e.
Mantes yn dod i Gymru. Thomas Francis yn cael y cais. Syth mas mae'n dod Costello. Pas hyfryd i Liam Williams. Williams yn mynd i hunan ac yn croesi. Ond mae'r diolch i bas hyfryd Sam Costello. Awen y Masi, Clesaradze, i Shani Cadze, y capten, wrth ffordd y pas. Yn ei chlaru, wedi cael ei cais. Ceire, meddyliau hanner cynta. Lots of mistakes. Wel, lot gorfod o knock-ons, bwchus, neilid. Mi ddeith, Cymru, gobeithio. Beth sydd eisiau Cymru wneud yn yr ail hanner e? Jyst sgorio bach mwy o bwyntiau, dwi'n siŵr. Maen nhw'n trio chwarae, ni'n gweld yna. Na, dwi'n gweithio gael digon o bwyntiau ar yr gyntaf, dwi'n meddwl. Unrhyw chwaraewyr wedi sefyll allan i chi? Mae Liam Williams sy'n gwneud go dda efo'r cais. Lle cynta ti'n mynd i rannu peth o'r un ydw fi? Na. Ydy Cymru gallu ennill y Gwpan y Byd, ti'n credu? Na. Na, pam na? No chance. No chance, pam ni da? Mae yna ormod o tîm y dal. Pwy sydd ar y ca sydd wedi wario yn dda, ti'n credu? Pawb. Pawb e fe? So ti wedi bod yn watch yna i ti? Ti wedi bod yn gwneud goose steps, wedi bod yn gwylio ti? Falle dangos o fi nawr yn y lle cynta, fel ti'n neud e, a wedyn falle a trial copi o ti. Barod, pwy sy'n mynd gynta? Ti'n mynd gynta? Hwna. Lyfli, na ti da. Dyna weld e, beth da ti? Come on ta. Oh, nice. Gaf fi go, right? OK, ti'n barod? Look on that. Nice, OK there. Brilliant. Thomas Williams yn ffigio a syth drwodd a dyna'n union oedd ei angen ar Gymru. Maen nhw'n gwybod gan o gyfle ymosod fan hyn trwy Lucio Sinti. Iddo Petty mewn trafferth fan hyn. Dim chwarae brwnt. A Cymru. Drwy Dylan Lewis wedi dwy'n y bel na, dim quite digon. Just arafu a Joel Sclafi yn y pen draw yn plymio drosodd. Rio Dyer yn mynd efo bwlch ac yn mynd trwyddo hefyd. Mae Thomas Williams gyda fe. Rio Dyer yn dal i fynd. Nawr mae'n dod i Thomas Williams. Lewis Rhys Samit yn y tu mas. Lewis Rhys Samit. Rownd y gornel mae'n mynd. A mae Sanchez wedi rangipio. A does neb am ei ddale. A Nicolas Sanchez sydd yn neud yn siŵr. Mae Ariannin sy'n ar ei ffordd i rownd cyn-derfynol Gwpan y Byd 2023. Ceire, trio crynhoi eich teimladau. Mae'n siomedig ofnadw. Wario nhw'n dda, ond mae camgymeriadau wedi gadael ar rhannu mewn i ennill y gêm. So bach yn gutted fel y first half, edrych yn cyfforddus, edrych yn good o hyn, y second half just gadael ei fynd fel. Just bach disappointed really, ar ôl y canol gyntaf ni'n meddwl, byddwn ni wedi show yn mynd trwyddo i ennill yma, ond butcher ni mewn bach yn second half, a bach o lack of discipline, a just bach yn struggle yn diweddon ni, ond ni'n dda i blein ni really, and we'll go again yma. Cwbl o basys cyflym, drawi'r cyfeiriad nes eisiau ansgymyrgic. Tompkins yn ei chwrstod i dros y llinell llais ac yn cyrraedd! Creu'r cais i Nick Tompkins hefyd. Jane Basham yn ennill y lain. Cymru yn edrych am drydydd. Maen nhw'n mynd ar llinell llais da a mae'r cais wedi dod. Canlyniad fel yna? Wel, ni jyst yn siarad fan hyn gyda'r ffrindiau i gyd fan hyn, a dim o gwbl yn dyfes, sa'n credu bod neb wedi ennill unrhyw syndicate heddi ynglyn â'r canlyniadau a'r sgôr yn y diwedd. Beth yn disgwyl canlyniad fel la, ond perfformiad 80 munud, a sy'n ni wedi cael da hwnna gyda Cymru esbrynyddoedd. A boys o mar yn masau grôn i gwedigaeth ydi. Dath Australia, second yn bopeth. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth. Gweitha pawb a phopeth rydyn ni yma o hyd. Arbennig, da iawn si, da iawn. Arbennig.
Mae gêm enfawr yn heddi, wrth gwrs, gêm derby. Pwy ti'n credu sy'n mynd i ennill? Bonfain. Ie, ond sa'n meddwl bod yn chwarae'n dda heddiw, ond hopefully Bonfain, ie. Sôn amdano'r lefel o rivalry sydd rhwng y ddau dîm. Ie, wel, sa'n meddwl chi wedi gweld wythnos yma ar Twitter, mae Penarth i bod bach yn chopsy, ond yn gweud bod nhw'n dod lan i'w posh land a bod nhw'n mynd i wneud job, ond ie, maen nhw'n dechrau yn gryf, ond seis ar y boes na, so tough day i'r boys, ond gobeithio dyn ni'n gwneud job na. Quick fire questions then. Gareth Davies o Anton Dupont. Gareth Davies. Dan Bigger o Gareth Anscombe. Bigger. Gareth Anscombe. Dan Bigger. Gareth Davies o Anton Dupont. Anton Dupont. Okay, so mae y bont fain tu ôl ar y foment. Be wella ti? Cymru'n ennill y Gwpan Byd neu y bont fain yn colli? Ie, Gwpan y Byd, yfe. Na ti. Okay, so mae'r gêm di edrych yn un corfforol iawn, llawn a thrylydd. Fel mae'n mynd i ti? Na, ni'n warin o reit, mae bach mwy o strwythau dyn ni yn yr ail hanner. Mae'n ni bach yn lws yn yr hanner cyntaf, ond lot yn well nawr, mi eisiau just cadw nhw lawr y ca a cadw sgorfod lawd ochr nhw. Mae gyda fi fan hyn, di'n adnabyddus o y bont fain, Rhys Williams, cyn asgellwr a cefnod i Cymru wrth gwrs. Rhys, sylwadau'r Gwpan y Byd? Wel, dwi wedi mwynhau e. Y perfformiad yn erbyn Awstralia. Dyna'r perfformiad gwell dwi wedi gweld gan Tîm Cymru ers 2013, y gêm yn erbyn Lloegr, neu y gêm Camp Lawn yn erbyn Wrth yn Gatra. Dwi'n meddwl oedd e'n complete performance. A mae nifer o chwarae wedi chwarae yn dda. Mae Gareth Davies nôl i y gêm gorau. Mae Jack Morgan jyst wedi bod yn anhygol. Ond i fi, y lein a'r ymdrech gan y blaenwyr, dyna sut byddwn ni yn cadw'r perfformiad mynd trwy'r pencampwriaeth. Mae angen yn erbyn Georgia. Rhaid ni cael chlybiau fyna. A wedyn, knock-out rugby, a wedyn allan ni meiddi unrhyw un. Ond mae rhaid ni gweithio gael, mae rhaid ni cael y llwyfan i'r tîm perfformio. Fel ti'n gweld y gêm yn mynd? Wel, fi'n credu bydd Seland Newydd yn ennill. Mae tad fi trwy amser yn gweud byth i ysgrifennu bant y Seland Newydd. Dyma mab fi, Ellis, a'i ffrind, Jack. Fi jyst bod yn dangos pawb, angofius i roi'r rhif 9 ar y Cris, ond mae fe'n fan enfawr o De Klerk, neu gyda mae fe'n ware chydig fel yna, deg i gweud? Weithiau, dim y taclo ddw. Dim y taclo, dim yn lygo taclo fel ei dad fi'n credu. Hawdd i Handre Pollard. Mae gyda 12 munud wedi mynd. De Affrica ar y blaen o 6 i ddim. Jesse Creel. Gweld ble mae'r blaenwyr i'w gynnwrthio fe. Ar fi'n cael gwybod. Mae cefnogwyr De Affrica yn dathlu. A mae Sam Cain a'i ben yn ei ddwylo. Meddyliau'r hanner cynta? Gêm ddiddorol iawn, ond mae'r carden gwch yn mynd i gosi ar ôl y backs o'r gêm, i credu. Os da rwy'n arall fydde fe, falle fydd y game over, ond Seland Newydd yw hwn. Richie Mounga, Barrett ar bas anferth mas i Telea. Telea, yn ffyrir dod ar draws, mae Mark Telea yn dal i fynd, a crosodd mae Barrett yn mynd. O, fe di'r bas rhy glyfar am fe weithodd i Bowden Barrett. Wel, mae'r drama yn parhau tan y diwedd. Mae hon yn gic anferth ym mhob ystyr y gair. Gyda llai na 7 munud i fynd. Mae'n mynd hibo'r costyn. Dacca Smith. Mae'r bel yn farw. Mae'r gêm ar ben. Ac o gron i dannedd. Mae De Affrica wedi dal i tir. Maen nhw'n creu hanes. Nhw yw'r wlad gyntaf eriod i fod yn bencampwyr byd 4 gwaith. De Affrica yn cael y buddugoliaeth. Meddyliau'r gêm? Gyda chwarae'r lawr, oedd Seland Newydd wedi gwneud yn ffantastig. Oedd ail hanner yn briliant, ond
yn ymffodus iawn i colli'r gêm. Lwcus yn y diwedd bod dim penalty yn y scrum olaf na, ond hapus iawn. I wanted the All Blacks to win. Could have gone either way. Do you what? But that's rugby, boy. That's rugby, do you what? Wel, am gystadleuaeth sydd yn gorffen gyda De Affrica yn cipio Gwpan Rygbi'r Byd, sydd yn hefyd dod â'r llenni lawr ar gyfres Brew yn y bar. Mae wedi bod yn tipyn o fraint i ymweld â 12 clwb dros Gymru, a dyma'r darnau gorau o Brew yn y bar. Croeso i Brew yn y bar, gyda fi, Nathan Brew. Liam Williams ar bas. Da iawn o boys! Portugal neu Cymru, di Sadwrn? Cymru. Talwpe Fraletau yn croesi. Nôl mewn i Jack Morgan i Gareth Davies. Nigel, meddyliau'r hanner cynta. O, gret o ddewar y teg. Tompkins yn ei chwrstoddi dros y llinell llais ac yn cyrraedd. Pa dydych chi'n llygad boi? 8, 9, 10. Oh my! Wff! Zamet mewn i'r dwy'r hugen yn casglu ac yn sgori. Ydy Cymru yn mynd i ennill di Sadwrn? Yeah! Brilliant. O, rownd y gornel fan hyn a Nicolas Sanchez. Ni'n dda i ble'n ni, rili, Ian. We'll go again, yma. Mae De Affrica wedi dal i tir. Maen nhw'n creu hanes